Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Alam Nasrah. Utawi iki kula surat Alam Nasrah. Makiyatun iku surat bangsa makiyah. Samanu ayatin ono 8 pirang-pirang ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alam Nasrah. Lam utawi huruf alif iku istifhamu takrin. Istifham takrir sarohna tegese wis njembaraken sapa ingsun Allah laka kanggone sira ya Muhammad njembaraken sodoroka ing dodoniro dijembaraken mau bin nubuwati kelawan sifat kenabian wa ghairiha lan liyane sifat kenabian. Nah niki ayat surat Alam Nasrah mukhotobe laka nangkene Gusti Allah dawuh laka maring siro nangkene sing dadi mukhotobe Kanjeng Nabi. Tapi ketika kita membaca sing dadi mukhotobe ya diri kita. Jadi secara spiritual kerohanian kita ketika kita membaca Al-Quran itu seolah-olah Allah itu sedang menasehati kita. Jadi Al-Quran itu satu informasi siji-sijine informasi sing bisa langsung dipercaya, bisa langsung ditentukan kebenarannya karena Al-Quran itu adalah kalamullah. Maka di sini Alam Nasrah laka sodrok itu kita maknai dengan apakah Allah itu belum meluaskan dada kita. Maka ketika ini saya sampaikan satu hadis Rasulullah yang beliau bersabda, mayyuridillahi bihi khair yasrah sadrahu lil Islam wa yusahidahu fid dunya wa basarahu uyuba nafsihi. Ketika Allah menghendaki seseorang itu menjadi orang baik, maka ada 3 hal yang Allah perbuat pada hamba itu. Yang pertama, yasrah sadrahu lil Islam. Dadane iki dijembaraken kanggo memahami agama Islam. Diisi hatine, isi pikirane iki mikirna tentang Islam, artinya mangenangen tadabbur tentang hikmah, tentang ilmu-ilmu agama Islam. Siji dadi nek ana wong arep dadi wong saleh nang Gusti Allah arep didadekaken wong apik, sing pertama jiwanya itu luas, hatinya itu jembar kanggo memahami agama Islam. Yang kedua, wayu syahidahu fid dunya. Allah membuat si hamba ini syuhud dengan urusan dunia. Syuhud itu artinya ngalap cukup, qanaah. Lawan kata dari syuhud adalah hirsun. Hirsun itu ya cara bahasa Jawane ngangsak. Seorang ulama itu menafsirkan bahwa kalimat syuhud itu diartikan seperti ini:
dia mencari sebanyak-banyaknya atas urusan dunianya, tetapi dia pakai seperlunya. Nah, selebihnya dari itu dia infakkan kepada orang lain. Nah, itulah syuhud. Jadi dia tidak mengambil bagian dirinya dari dunia ini kecuali sesuai kadar kebutuhannya. Itulah syuhud. Jadi lawan kata dari syuhud itu adalah al-khirsun, artinya ia ingin menguasai sebanyak-banyaknya, kemudian sebanyak-banyaknya dia tasarufkan untuk kepentingan dirinya sendiri. Nah, itu namanya khirsun atau lupo basa wetane. Yang pertama itu ketika seseorang ingin Allah kehendaki akan menjadi orang soleh, yang pertama hatinya diluaskan memahami agama Islam. Yang kedua, hatinya itu dibikin syuhud dengan urusan dunia oleh Allah. Kemudian yang ketiga, wabasorohu bi'uyubi nafsihi. Allah membuat mata hatinya, batinnya itu tembus untuk melihat kekurangan atau celah dirinya. Maka ketika seseorang itu tahu dengan kekurangan dirinya, tahu dengan cacate awake dhewek, weruh karo cacate awake dhewek, iki dadi ana dalan kanggo beneri utawa benahi utawa introspeksi maring kekurangane dhewek. Dengan jalan itu wong kuwi mengko dadi apik. Yang pertama tadi ini, ketika kita ingin menjadi orang yang dekat dengan Allah, maka berbanyaklah zikir kepada Allah. Kemudian Allah akan membuat hati kita itu lapang. Pemaning zaman siki kan zamane akeh ujian, kayak akeh wong pada stres, pada bingung. Tapi bagi wong sing beriman, tetap menyikapi semua peristiwa itu atas kehendak Allah, sehingga hatinya itu tidak bingung, tidak gelap. Kemudian wawado'na, lan nglungsuraken ingsun, hautotna tegese nyudo, mengurangi ngan kadarimu wisroka ing dosoniro. Nah, contoh ketika kita sedang melarat, nggak punya pekerjaan, nggak punya harta benda, atau kita sedang sakit fisiknya, kalau kita melihat hanya dari zahirnya maka kita akan tersiksa. Tetapi ketika kita melihat dengan mata hati kita, dengan keimanan kita, melarat iku kan marekana hisabe besok nang akhirat gampang, sakit itu kan merekna dadi gugurna dosa, basuh pirang-pirang dosa. Nah, akhirnya melarat utawa sakit kue mau kita terima dengan lapang dada, dengan kesabaran. Kue mau kuncinya nasroh laka sodra, dada kita jadi lapang ketika kita mengetahui ilmu bahwa dengan sakit itu juga kita mengurangi dosa. Maka kemudian di sini Allah firmankan wa wado'na nganka wisrok. Kemudian Allah itu mengurangi dosa-dosa kita ketika kita melarat atau sakit. Yang dosa itu allazi anqadha, yang dosa itu memberatkan, ay asqola artinya memberatkan, dohroka ing punggung iro. Dosa kui mau ya membuat kita jadi terhina. Kemudian warufa'na, dan kami tinggikan laka untukmu. Apa yang ditinggikan? Dikroka, sebutan iro, aibi antud karo, tegese kelawan yenton den tutur
sopo siro mangal dikri barang sartane nutur ingsun Allah. Nah, kemudian apabila kita telah menjadi seorang hamba yang takwa, yang beriman, kemudian yang menjadi hamba yang sabar, atau hamba yang muttaqin, atau hamba yang soleh, pastilah kita akan mendapatkan sebutan yang baik. Akhirnya warafa'na laka dzikruk ini, sebutan kita menjadi sebutan orang yang soleh, atau orang yang sabar, atau orang yang imane main, sebutan-sebutan yang baik. Karena fa'inna mangal usri, mongko bareng sartane barang sing angel, asyidatin tegese rekasa, yusron ono perkara sing gampang, suhulatin tegese gampang. Inna mangal ngusri yusro, inna mangal ngusri saktuune bareng sartane perkara sing angel iku yusron ono perkara sing gampang. Nah iki maksude Gusti Allah le ngendika, le dawuh di bulan baleni iki ngajaraken maring awake dhewek bahwasanya awake dhewek iki padha nek ngendikan barang sing penting kuwi kalimate diulang-ulang, soalnya apa? Men dadi perhatian khusus. Ketika kita berbicara sesuatu yang penting, mestinya diulang-ulang itu agar yang mendengarkan juga lebih paham, juga kita yang menyampaikan akan lebih memperdalam keyakinan kita. Ya, ini Allah memberikan contoh, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, dibualeni 2 kali, bahwasanya setiap kesulitan itu disertai bersamanya sebuah kemudahan. Allah tidak berfirman inna ba'da ngusri yusra iku ora. Maksudnya kepriwe inna ba'da ngusri yusra gue sewise perkara sing angel ana sing gampang, ora kaya gue, tapi inna manga, ora ba'da tapi manga, bareng sartane. Jadi suatu kesulitan itu disertai dengan kemudahan, bareng. Manga gue artinya bareng. Inna mangal usri yusra, bareng sartane barang sing angel ono perkara gampang. Di bareng-bareng antara kesulitan dan kemudahan itu bareng. Lene bisane awake dhewek ngerti nek awake dhewek wis menjalani, awake dhewek wis ngalami, awake dhewek wis jajal. Nah, segala sesuatu pun itu Allah telah takdirkan untuk kita, kemudian kita menjalaninya. Setelah menjalaninya, kemudian Allah mengilhamkan kepada kita, jadi mau membuat pandangan batin kita menjadi tembus, dapat melihat hakikat-hakikat sesuatu, dapat memahami hikmah-hikmah di balik sesuatu yang kita alami. Nah, disitulah nanti kita akan paham bahwa fa inna mangal musri yusra, bersama dengan kesulitan ada kemudahan. La faidza farohta, arikalane wis rampung sira, rampung minas sholati saking nglakoni salat, fangsob ya mongko ngangelno ait tegese ngangelno fidunga ing dalam donga. Ngangelno si maksude ngopo? Ya wong bar salat ki kon telaten wiridan, telaten donga, nyuwun karo Allah niku donga. Ini pun surat Al-Baqarah pantipun
dawuhaken wa idza sakala sa'alaka ibadi fa inni qarib. Ketika hambaku itu bertanya kepadamu tentang aku, maka beritahu dia bahwa sesungguhnya fa inni qarib, aku ini dekat. Ujibu da'wata dangi, nah itu, aku akan kabulkan doa setiap orang-orang yang berdoa. Nah, di sini digaris bawahi ujibu da'wata dangi ida dangani. Aku akan mengabulkan doa dari setiap orang-orang yang berdoa. Maka fastajibu li, maka fastajibu nyembah danono. Nek Allah perintah ya lakoni, Allah melarang ya tinggalan. Aku jenenge ujibu, nyembadani dawuh Allah. Fal yu'minu bi, yo ngandelo sira, ngandel karo Allah. Nek wis nyembadani dawuh-dawuh Allah, ninggal larang-larangane Allah, kemudian percaya karo Allah, ya langalakum yarsudun, mbok menawa kula jenengan oleh pituduhe Gusti Allah. Iku donga saka tembung danga yademu da'an wa da'watan fa huwa damin. Iku nek hubungane dhewek karo Gusti Allah, donga iki mau merubah nasib dhewek kuwi dengan jalan doa kuwi mau. Mila faida faruta fangsub, ketika kita wis rampung sholat yojo salam klepat ning donga disit. Ning nek karo wong liya kiya ana perintah donga barang. Wad'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Tapi nek diarteni padha ndonga, wad'u ndonga sira, ndonga ila sabili rabbika maring dalane pangeranira ya ora tepat. Senajan nang kono kuwi padha-padha tembunge nganggo tembung donga. Ning nek donga karo wong liya iku kok artenono ngajak. Fad'u ngajak sira, ngajak maring endi? Ila sabili rabbika maring dalane pangeranira. Le ngajak mau bil hikmah, karo hikmah kuwi sesuatu yang sudah kita alami, itu tadi pengalaman sejarah. Bil hikmati wal mau'izatil hasanah, nek ngajak maring dalane Gusti Allah iku suci karo hikmah, loro karo pitutur sing apik. Iki padha lafadhe kuwi donga. Kan Muhammad bin Alawi al-Maliki boleh ngendikan alaikum bimus lazamatil roj baina haqisnun wifayatun. Kalian harus melanggengkan bacaan wirid, doa-doa, karena yang namanya wirid atau doa-doa itu setelah sholat itu menjadi tameng dan perisai diri, penjagaan Allah. Kita meminta kepada Allah agar dijaga selalu. Setelah kita minta dijaga, kemudian kita minta kepada Allah diberikan hidayah atau petunjuk. Baru setelah itu yang terakhir kita minta urusan rezeki. Ini pertama penjagaan dulu, yang kedua hidayah, petunjuk agar kita tidak salah jalan di dalam mengarungi kehidupan ini. Yang ketiga, yang terakhir baru masalah rezeki sebagai bekal kita menjalani hidup ini. Bekalnya pirang-pirang, rezekine akeh, nek dalane kesasar nggo ngapa? Pirang-pirang sangu ibaratnya, tapi orang ngerti dalan yo njur arep maring tim mlaku. Kan iki gue. Jadi yang penting ya hidayahnya dulu lah. Setelah kita diberi hidayah, kita tahu jalan biar tidak tersesat. Kemudian kita meminta dijaga
agar kita tidak tergoda oleh godaan-godaan. Maka ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, kita minta diberikan petunjuk pada jalan orang-orang yang telah Allah berikan nikmat. Ghairil maghdubi alaihim, bukan jalan orang-orang yang Allah murkai. Walau dolin, dan bukan pula jalan orang-orang yang tersesat. Kita diberikan petunjuk agar tidak salah jalan, kemudian kita dijaga agar tidak tergoda di tengah jalan. Baru itu, setelah itu baru kita minta bekal perjalanan. Rezeki bekal. Rezeki ora kudu rupa duit, ya rupa anak, rupa bojo, rupa konco sing soleh, rupa guru sing bimbing, kuwi kabeh ya rezeki. Awak sing sehat berangan, IQ sing cerdas, itu kabeh rezeki. Wa faiza farughda fangsub, ketika engkau telah selesai menunaikan sholat, maka fangsub it'ab fituna, susahkanlah dirimu, angelno awakmu kanggo ndonga, kon gelem priyatin gelem ndonga. Wa ila rabbika, lan maring pangeranmu, farghab ayata dorok, tegese DP-DPO. DP-DP artinya apa sih? Merendahkan diri, menghinakan diri. Itu merendahkan diri dan menghinakan diri itu hanya kepada Tuhan. Merasa bahwa kita ini la haula wala quwata ya Allah, aku ora duwe daya, ora duwe upaya, tulungana ingsun Gusti. Lah iku namanya farghab. Hanya kepada Allah kita merendahkan diri dan menghinakan diri. Arep numpak motor, ya njaluk petunjuk kapan wayah ngegas Gusti, kapan wayah ngerem Gusti. Nek ora duwe petunjuk, wayah rem malah ngegas nabrak, wayah ngegas malah ngerem, ya ora kudu-kudu. Itu satu contoh hal sekecil apapun, hendaklah selalu kita memohon petunjuk Allah. Selalu kita ini tadorok, DP-DP, merendahkan diri kepada Allah. Fa insyaallah dalam segala hal kita selalu mendapatkan bimbingan dan petunjuk dari Allah, agar supaya setiap langkah kita itu menuju pada kebenaran yang diridhoi Allah, sehingga kita selamat di dunia sampai di akhirat. Amin Allahumma amin. Wallahu